وحبيبنا وشفينا وقوتنا وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ولله ورسوله وعليه وصحبه والمرسلين ولكل واستغفر الاسمين واسالي جميع ulama musyayyidah ulama wa khususan ila Datuk Syekh Yasin Asnari dengan Bapak dan Bapak semoga istri semoga yang berbahagia semua baik dan Tuhan sedaya asisina al-mawdudina lahu al-fatihah. Ya karena ya karena selalu kita selalu mustaqim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa ala alihi sadri wa yassir li amri wa hlul min lisani yafqahu qawli subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Para kiai, para pengurus NU mulai cabang sampai MWD, kita perlu memahami qanun muqaddimah, qanun asasi. Qanun asasi ini anggaran dasar. Kalau ART itu kalau anggaran dasar itu qanun asasi, kalau ART itu qanun dakili. Qanun dakili ini penjelasan dari qanun asasi. Lah muqaddimah qanun asasi ini muqaddimahnya AD dan ART pertama kali. Yang AD dan ART ini qanun asasi dan qanun dakilinya setiap muktamar dirubah menurut kesepakatan di dalam muktamar. Kalau di dalam kenegaraan muqaddimah qanun asasi ini pembukaan undang-undang dasar. Kalau undang-undang dasarnya kan mengalami beberapa kali amandemen melalui sidang MPR. Tapi kalau pembukaan undang-undang dasar ini tidak pernah diubah, karena pembukaan undang-undang dasar ini landasan filosofi berdirinya negara Indonesia. Begitu juga muqaddimah qanun asasi. Muqaddimah qanun asasi ini pidato pertama dari Rais Akbar Kiai Hasyim Asy'ari ketika berdirinya pertama kali, ketika berdirinya Jamiah Nahdlatul Ulama. Dan filosofi dari berdirinya Nahdlatul Ulama ada di dalam muqaddimah qanun asasi. Tujuan pokok, landasan pokok, ideologi filosofi berdirinya Nahdlatul Ulama ini ada pada butir-butir di muqaddimah qanun asasi. Maka kita sebagai pengurus Jamiah Nahdlatul Ulama harus paham. Kadang-kadang kita baca saja belum pernah tahu saja apa ini muqaddimah qanun asasi, kita belum pernah. Padahal di Jamiah Nahdlatul Ulama ini ada beberapa hal yang pengurus ini harus tahu. Yang pertama adalah muqaddimah qanun asasi. Kemudian yang kedua dasar-dasar pokok dari qanun asasi, seperti ideologi Nahdlatul Ulama, sifat dakwah dari Nahdlatul Ulama. Ideologi Nahdlatul Ulama dari bidang fikih kita mengikuti empat mazhab, dari sisi akidah kita mengikuti Al-Ghazali sama Junaid Al-Baghdadi, dari sisi tasawuf, dari sisi akidah kita mengikuti Asy'ari dan Maturidi. Sifat dakwah daripada Nahdlatul Ulama, satu tawasul, dua tasamuh,
tiga iktidal, kemudian yang keempat tawazun, kemudian untuk menciptakan masyarakat Nahdlatul Ulama yang kuat ada mabadi khairul ummah. Ada 5 pedoman yang harus dipedomani dalam menjalankan jamiah, namanya mabadi khairul ummah. Ini hasil dari Munas Lampung 92. Kemudian juga ada pedoman politik di Nahdlatul Ulama, hasil di Muktamar Lirboyo. Ini pokok-pokok di dalam menjalankan roda organisasi Nahdlatul Ulama yang kita harus tahu dan paham. Bapak Ibu hadirin hadirat sekalian, yang melandasi berdirinya Nahdlatul Ulama dan pidato Rois Akbar dalam mukadimah Qanun Asasi ini ada 2 hal penting ada 2 hal penting yang terjadi sebelum berdirinya Nahdlatul Ulama. Yang pertama adalah penguasaan dari negara-negara Barat terhadap negara-negara Islam dan runtuhnya khilafah Utsmaniyah. Kemudian yang kedua, munculnya ideologi Wahabi. 2 hal ini yang melandasi unek-unek pemikiran dari Mbah Wahab, kemudian disampaikan kepada Mbah Hasyim, kemudian direngkuh oleh para ulama untuk mendirikan Jamiah Nahdlatul Ulama. Jadi kalahnya negara-negara Islam dan dikuasainya negara-negara Islam oleh penjajah Barat, runtuhnya khilafah Utsmaniyah, kemudian yang kedua munculnya ideologi kontra Aswaja, utamanya ideologi Wahabi, yang pada waktu itu situasinya carut marut sehingga disikapi oleh kiai-kiai dan masyayikh pondok pesantren di Indonesia, yang akhirnya Mbah Wahab punya inisiatif matur kepada Mbah Hasyim, dirembuk oleh para ulama-ulama, matur kepada Mbah Boleh Bangkalan, diistikharoi. Akhirnya terjadi berdirinya Jamiah Nahdlatul Ulama. Qanun Asasi ini isi pokoknya adalah seruan dari Mbah Hasyim, ajakan dari Mbah Hasyim kepada para kiai-kiai untuk bersama-sama dakwah dalam jamiah agar kita tidak tergerus oleh kekuatan Barat pasca perang dunia yang pertama, dan agar ahli sunnah wal jamaah ini tetap kokoh. Di ulama-ulama, kiai-kiai diajak bersama-sama bersatu untuk dakwah berjamiah dalam Jamiah Nahdlatul Ulama. Mari kita simak bersama-sama mukadimah konferensi mulai awal. Bismillahirrahmanirrahim. Sebelum Mbah Hasyim mengutarakan unek-uneknya untuk pendirian Nahdlatul Ulama, beliau mengutip beberapa ayat-ayat Al-Quran yang kalau kita hitung ada berapa itu 38 ayat yang melandasi pemikiran dari Mbah Hasyim untuk mengajak para kiai-kiai sama-sama menguatkan bersatu untuk dakwah berjamaah dengan mendirikan Jamiah Nahdlatul Ulama. Yang pertama ayat Al-Qur'annya adalah Alhamdulillahilladzi nazzala al-furqana 'ala 'abdihi liyakuna lil 'alamina nadhira. Ayat ini menerangkan peran dari para rasul. Jadi alhamdulillah kabeh puji kulillah alladzi nazzala al-furqana 'ala 'abdihi liyakuna lil 'alamina nadhira. Peran dari Rasulullah setelah beliau diangkat jadi Rasul dan diberi kitab Al-Quran
adalah ingdarul khalqi, ingdarun nas, mengajak kepada manusia untuk diajak iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa atahu Allahul mulka wal hikmata wa 'allamahu mimma yasha. Ini ayat yang lain. Ini wa atahu lan paring Nabi Daud sapa Allah al mulka ing kraton wal hikmah lan ilmu hikmah wa 'allamahu mimma yasha. Jadi para rasul ini adalah orang-orang yang diberi wahyu oleh Allah dan diangkat menjadi rasul untuk berdakwah kepada manusia. Wa may yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira. Para rasul ini adalah orang-orang yang oleh Allah diberi kebaikan yang sangat banyak, yakni diangkat menjadi rasul Allah, diberi kitabullah, diberi tugas untuk menyampaikan syariat. Qala ta'ala, ya ayuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi idnihi wa sirajan munira. Ayat ini juga menerangkan tentang tugas nabi, bahwa para nabi ini memang diangkat oleh Allah menjadi rasul, diberi tugas untuk mubasysyiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi idnihi wa sirajan munira. Kemudian yang ketiga, ayat yang ketiga, ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah. Tetap ayat ini menerangkan tentang tugas daripada para rasul untuk mengajak manusia kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan cara-cara yang hikmah, mau'izatil hasanah, angel-angel dijak berdebat, wajadilhum bilati yasan, inna rabbaka wa'alamu biman dhalla an sabilihi wa wa'alamu bil muhtadin. Nanti kaitannya bahwa para ulama setelah para rasul ini tidak ada, tugas dakwah ini adalah tugasnya para ulama, karena ulama-ulama ini warasatul anbiya. Kemudian ayat seterusnya, fabasyir ibadillah ladina yastami'unal qawla wa yattabi'una ahsana ulaikal ladina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Ayat ini juga menerangkan tentang tugas para rasul. Tugas para rasul adalah memberi kabar bahagia bagi orang-orang yang takwa, yang taat kepada Allah dan beribadah, dan mereka-mereka yang mau mendengarkan dakwah, mereka-mereka adalah orang-orang yang mendapatkan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Wa qul alhamdulillahilladzi lam yatil wa qul niklan ngucapo sira Muhammad. Tetap ayat ini menerangkan tentang tugas para rasul, bahwa para rasul ini tugasnya mengajak manusia untuk iman dan taat kepada Allah, yang Allah ini zat yang tidak punya anak, zat yang tidak ada yang mensekutukan, dan kita diajak untuk mengagungkan Allah Subhanahu wa taala wa kabir takbira. Wa anna hadza siratal mustaqimah fattabi'u. Tetap bahwa jalan yang paling benar adalah jalan petunjuk Allah, yang agama Allah yang dibawa oleh para rasul. Maka kita semuanya harus mengikuti dakwah yang dilakukan oleh para rasul. Kemudian ayat yang selanjutnya, Mbah Hasyim membacakan ya ayyuhalladzina amanu atiiullah wa atiiur rasul wa ulil amri minkum. Peran daripada ulama. Wa in tanaza'tum fi syai'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yaumil akhir. Jadi hai orang-orang yang beriman, kau harus taat kepada Allah, taat kepada Rasul, taat kepada ulil amri, tapi ulil amri yang minkum, ulil amri yang baik,
ulil amri yang bagian dari kita yang tidak melarang beribadah. Wa in tanazatum, ketika kita ada masalah maka kita harus kembali kepada Allah dan Rasul. Tetap ayat ini menerangkan tentang tugas para Rasul. Falladzina amanu bihi wa azzaru wa naswaru wa tabaun nuralladzina unzila ma'ulaika humul muflihun. Orang-orang yang beriman kepada para rasul, orang yang mendukung para rasul, orang yang menolong para rasul, orang-orang yang mengikuti nur yang dibawa oleh para rasul, yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala adalah orang-orang yang bejo, orang-orang yang selamat bahagia di dunia dan di akhirat. Jadi tugas daripada para rasul adalah mengajak manusia agar manusia ini bahagia di dunia dan di akhirat, mengikuti petunjuk Allah Subhanahu wa taala yang dibawa oleh para rasul. Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana. Ini tugas daripada para ulama. Jadi ayat ini menerangkan peran para ulama. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dzakari wa unsa wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Orang yang mulia, orang yang selamat adalah orang-orang yang paling bertakwa kepada Allah. Orang yang paling bertakwa kepada Allah adalah orang-orang yang mengikuti petunjuk para rasul. Innama yakhsyallaha min ibadil ulama. Niki menerangkan tentang peran para ulama. Jadi hari ini ketika para rasul ini sudah tidak ada, kewajiban dakwah ini ada. Ini penerusnya adalah para ulama. Minal mu'minina rijalun shadaku ma ahadu alaihi faminhum man qada nahbahu wa minhum may yantazir wa ma badalu tabdila. Ini juga menerangkan tentang peran para ulama. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as-shadiqin. Ma'as-shadiqin ini para ulama. Baik orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah dan kau harus selalu bersamaan dengan para ulama. Wa kunu ma'as-shadiqin. Wa tabi' sabila man anaba ilayya. Jadi wa tabi' man qasira sabila man anaba ilayya. Ini juga peran para ulama. Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Ayat ini juga menerangkan tentang peran para ulama. Ahlu dzikri ini para ulama. Ketika engkau tidak mengetahui sesuatu yang terkait dengan agama dan permasalahan agama, maka bertanyalah kepada ahlu dzikri. Ahlu dzikri ini para ulama-ulama. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Ketika kita tidak mengetahui sesuatu, maka kita jangan berhenti di situ. Artinya apa? Kita harus bertanya kepada para ulama dan mengikuti petunjuk para ulama. Wa ammal ladzina fi qulubihim zayyun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a al-fitnah wa ibtigha'a ta'wili wa ma ya'mal wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah warasikhuna fil ilmi yaquluna warasikhuna fil ilmi. Niki para ulama-ulama. Warasikhuna fil ilmi ini para ulama-ulama. Kemudian ayat yang selanjutnya, wa may yusaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Ayat ini juga menerangkan tentang peran rasul dan peran ulama. Orang-orang yang tidak mengikuti para rasul, orang-orang yang tidak mengikuti para rasul, dan orang-orang yang mengikuti selain jalan yang mukminin ini para ulama-ulama penerus para rasul. Mereka adalah orang-orang yang berpaling dan mereka akan masuk neraka jahanam.
Wattaqu fitnatal la tusibanna, ayat niki menerangkan tentang kewajiban dakwah. Jadi ketika para ulama, ketika kita tidak mau menjalankan dakwah, maka Allah Ta'ala akan menurunkan musibah. Dan ketika musibah ini turun, yang kena bukan orang yang maksiat saja, tapi orang yang baik-baik juga kena. Wattaqu lan udya sira kabeh fitnatan ing fitnah, la tusibana kang ora ngenani temen apa fitnah alladzina wong akeh dolamu kang padha nganiaya sapa ladina minhum qasa. Contoh ketika longsor dingetos niku sing kena kan boten namung kabeh ibu milik Mbok Rondo saja, tapi rumah-rumah sekitarnya yang baik-baik juga kena. Kenapa? Karena tidak mau amar ma'ruf nahi munkar. Jadi ketika kita meninggalkan amar ma'ruf nahi munkar, kemudian terjadi kemaksiatan, Allah Ta'ala akan menurunkan azab. Ketika azab ini diturunkan oleh Allah, tidak cuma orang yang dolim saja yang kena, tapi orang yang baik-baik yang tidak mau amar ma'ruf nahi munkar juga kena. Wala tarkanu ila ladina dzalamu, wala tarkanu lamun condong sira kabeh ila ladina dzalamu fatamassakumun nar. Ayat ini menerangkan bahwa para ulama kita-kitaan ini wajib hukumnya untuk menegakkan kebenaran, untuk melakukan amar ma'ruf nahi munkar. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naro. Ayat ini juga menerangkan tentang amar ma'ruf nahi munkar yang dimulai dari diri kita sendiri, kemudian keluarga kita, setelahnya itu orang lain. Wala takunu kalladzina qalu sami'na wa hum la yasma'un. Inna syarrad dawabi indallahi sumul bukul ladzina la yaqilun. Orang yang paling jelek adalah orang yang tidak mau mendengarkan petunjuk Allah, dan orang-orang yang tidak mau biksu itu tidak mau melakukan amar ma'ruf nahi munkar, tidak mau mengajak kepada orang lain untuk kebaikan. Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'ruf. Ayat ini menerangkan kewajiban kita untuk melakukan amar ma'ruf nahi munkar. Kemudian wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan. Ayat ini juga menerangkan tentang kewajiban amar ma'ruf nahi munkar. Kita harus tolong menolong dalam kebaikan. Kalau menolong dalam kebaikan dan mengingatkan orang lain untuk diajak berakidah yang benar, beribadah yang benar. Kemudian ya ayyuhalladzina amanu sabiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ayat ini menerangkan tentang bahwa kita harus tolong menolong, kita harus bersatu di dalam menjalankan syariat Allah. Wa qasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu. Ayat ini menerangkan tentang persatuan, kebersamaan. Kita tidak boleh bercerai-berai. Wala tanaza'u fatafsalu wala tanaza'u lan ojo padha pertentangan sira kabeh. Fatafsalu mongko sebabe apes. Watad habalan ilang oporimukum kekuatan rokabe. Ayat ini menerangkan tentang persatuan dan kebersamaan. Kita tidak boleh bercerai-berai, karena bercerai-berai ini menyebabkan kita lemah dan hilang kekuatan kita. Kemudian innamal mu'minuna ikhwatun fa'aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Ayat ini juga menerangkan kita harus bersatu. Para kiai-kiai, para masai-masai pondok pesantren, para ulama-ulama dalam melakukan dakwah harus diorganisir yang baik.
Walau annahum fa'alu ma yu'aduna bi lakana khairan lahum wa asadda tasbita wa idzan la'atainahum min ladunna ajran 'azima wa lahadainahum siratan mustaqima walau annahum lanamun sepune ladina iku fa'alu perkelakoni sapa ladina maing perkara yu'adu kang den tuturi sapa ladina bi kelawan ma lakana khairan lahum. Umpama para manusia ini sama mengikuti petunjuk-petunjuk Allah yang disampaikan oleh para rasul, setelah para rasul tidak ada disampaikan oleh para ulama-ulama, maka manusia ini akan mendapatkan kebaikan yang banyak dan mereka akan mendapatkan pahala yang agung. Dan mereka termasuk orang-orang yang mendapatkan petunjuk Allah Subhanahu wa Ta'ala menuju jalan yang benar. Ini hikmah daripada para rasul dan para ulama ketika mau melakukan dakwah. Walladzina jahadu bina lanahdiyannahum subulana wa innallaha lama'al muhsinin. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Walladzina stajabu li rabbihim wa aqamus shalah wa amruhum syura bainahum wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ayat ini menerangkan tentang prinsip musyawarah dan kebersamaan. Walladzina tabauhum bi ihsanin radhiyallahu anhum campur. Jadi muqaddimah dari pidato Mbah Hasyim mengutip ayat-ayat Al-Qur'an yang ayat-ayat ini menerangkan satu peran para rasul. Allah Ta'ala telah mengangkat para rasul untuk mengajak manusia iman dan taat kepada Allah. Kemudian yang kedua, setelah para rasul ini tidak ada, penerusnya adalah para ulama-ulama. Yang ketiga, para ulama-ulama ini dalam berdakwah harus diorganisir dengan baik, harus bersatu, harus saling tolong menolong, harus diorganisir dengan baik. Maka tujuan didirikannya Nahdlatul Ulama adalah agar dakwah Ahli Sunnah wal Jamaah ini kuat, harus diorganisir melalui Jamiah Nahdlatul Ulama. Karena sebelum ada Jamiah Nahdlatul Ulama, dakwah yang dilakukan oleh para kiai-kiai dan para ulama-ulama ini sendiri-sendiri. Jadi yang Kiai Lirboyo mendirikan pondok pesantren, mengadakan pengajaran di pondok. Kemudian yang Kiai Kebuiren yang mendirikan pesantren, kemudian mengajarkan pengajaran di pondok. Mbah Hasyim ini maunya kiai-kiai ini mendirikan organisasi agar dakwah ini saling sakit dikonsolidasikan dengan baik dan kita punya kekuatan. Amma ba'du, ini pidato dari Mbah Hasyim. Wa inna istima'a mongko setune kumpul wa ta'awuna lan tulung tinulung wa ittihad lan dadi siji wa ta'alluq lan masih-masihan wa istima' iku al-amru perkara alladzi layat halu kamra budu sapa akadun wong siji manfaatu ing manfaate ladi. Jadi sesungguhnya berkumpul atau berorganisasi, tolong menolong, kemudian bersatu, saling membantu, ini adalah hal yang semua orang tahu bahwa ini manfaat. Kait bahwa kola bagaimana tidak, Rasulullah sampun dawuh yadullah ma'al jamaah. Yadullah utawi pitulunge Gusti Allah iku mahal jamaah sartane kumpulan. Makanya kan inti daripada berdirinya Jamiah Nahdlatul Ulama ini dakwah Ahli Sunnah wal Jamaah ini disatukan, diorganisir melalui Jamiah.
Fa idza sadang menalikane dewi sapa asadu wong kang dewi minhum saking jamaah iktapat mongko nyamber ing wong kang dewi sapa asyaiton setan. Wong niku nek dewi ngoten dapat digondol gendruwo. Digondol PDIP, digondol Kaifa kaya apa yang nanti penyamber opal di rumah makan minal gonami saking kumpulane wedhus. Kumpulane wedhus niku nek bruduk-bruduk ngoten kata macan iku gak wani nyamber. Tapi nek dhewe distimplok kali macan, digondol kali macan. Zakarul Habib As-Suyuti. Inna Allah setune Allah iku yardo ridho sapa Allah laku marang sira kabeh salah satu perkara telu wa yakraulan sengit sapa Allah laku marang sira kabeh salah satu perkara telu wa yardo mongko ridho sapa Allah laku marang sira kabeh antang butuh yen to padha ibadah sira kabeh yen to padha nyembah sira kabeh ing Allah wala tusriku lan ora nyeputno ake sira bi kelawan Allah sayan suci-suci wa antak tasimu Allah taala niku ridho kapan awake dhewe iki padha bersama-sama padha bersatu wa antak tasimu lan yen tetanggunan sira kabeh bi hablillah kelawan taline Allah jami'an alis kabehane wala tafarruqu lan aja pisah-pisah sira kabeh. Sing nomor 3 wa antama sopu lan yen to padha nasihatan sira kabeh man ing wong wallahu kang nguwasake iman sapa Allah Gusti Allah amroku min perkara sira kabeh. Wala wa antana sakulan yen to ngarepake bagus. Maksude awake dhewe niku kengken taat dhateng ulil amri, kengken ngingetne dhateng ulil amri, kengken nasihati dhateng ulil amri. Wa yakrau lan sengit sapa Allah ing perkara telu nomor 1 kilawaqala tukaran. Ngarani para padu. Wa kasrutus lan ate takon. Kaya kaum Nabi Musa. Kaum Bani Israel ketika dikengken golek sapi ya makore reno-reno gitu. Akhirnya terus malah bingung nih awake dhewe sing rupane piye, sing lanang napa sing wedok, sing wis digawe mergawe napa derek. Yang ketiga wa itu akal mal. Jadi yang diambil dari hadis ini adalah tentang persatuan. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis ini juga menerangkan tentang persatuan. La tahasadu aja padha dengki-dengkinan sira kabeh. Wala tajasasu aja padha bujuk-bujukan sira kabeh. Wala tabaghadu aja sengit-sengitan sira kabeh. Wala tadabaru aja ungkur-ungkuran sira kabeh. Wala yambi lan aja adol sira setengah sira kabeh malah baik ibadin ing atase dodolane setengah kanggone wa kunulan ana sira kabeh ibadah Allah kaulane Allah iku ikhwanan para seduluran. Hadis ini menerangkan tentang kebersamaan dan persatuan. Inna umatu angin mestine utawi umat al-wahidah tukang tunggal kang bersatu iku kal jismi kaya jisim wa afrod wa utawi ijen umat iku kal magdoi kaya anggota. Biro kan Muslimah, Ansor, Ibnu, IPPNU, terus Jakman ya toh. Niki oleh itu oleh. Niki kan sitoe tangan, sitoe sikil, sitoe sirah, sitoe kuping. Niki koyo jasad sitok ngene niki lho. Dadi sing tukang rumohne kuping, sing tukang ngomong asta, gitu sing tukang mundur asta, sing tukang ngomong niki tutup, gitu sing tukang melangkah niki sikil. Nek ana sikile kesandung tangane ngelus-ngelus.
mripate brebes. Dadi nek ngarani koheren dari PBNU. Jadi NU ini harus bersatu, NU ini koheren, terus NU ini dakwah yang diorganisir dari dakwahnya para kiai-kiai dan para ulama-ulama. Kulo udhwin utawi saben-saben anggota iku lan kedhuene udhwin wadifatu sunnah utawi tugas pergawe sing ansor menguatkan dakwah aswaja di lingkungan pemuda, sing fatayat menguatkan dakwah ahli sunnah wal jamaah di lingkungan pemudi, yang ibnu menguatkan dakwah ahli sunnah wal jamaah di kalangan pelajar putra, yang muslimat menguatkan dakwah ahli sunnah wal jamaah di lingkungan ibu-ibu, sing kata rondo-rondo. Terus nawaniku les bumi menguatkan dakwah ahli sunnah wal jamaah di kalangan para budayawan dan seterusnya. Dan ini semua demi untuk penguatan Nahdlatul Ulama. Makanya bukan oleh duwe agenda diwi-diwi sing rapodo. Lataro aja ningali sira al jismah ing jisim anu saking udhwin bistiknaen dalam semuki. Berbadan ini butuh, butuh asta, butuh tutup, butuh telinga. Untuk membina pelajar butuh ibnu, untuk membina pelajar putri butuh IPP. Salurannya melalui macam-macam ya ini, tapi semuanya ini adalah untuk penguatan dakwah ahli sunnah wal jamaah. Wa minal maklum lan iku setengah saking perkara kang maklum anan nasa sebetulnya manusia iku lan mesti lagu kedue nas apa minal istimai saking kumpul wal mukolan bergaul. Lah manusia ini tidak bisa tidak, ini harus berorganisasi. Lihat al-farda, aku awal dhewe niku lho badhe gawe ageman mawon niki butuh napa niku kapas dari orang yang tanam kapas, butuh petani yang ngepahi kapas, butuh pemikal benang, butuh pabrik. Li anal farda karena setune wong kang ijen alwakidan kang dhewe iku layu mungkin ora mungkin apa ya stakila yen to ngijeni sapa fardu bijami hajati kelawan sekabehane hajati fardu. Maka berorganisasi niki kebutuhan mesti. Bahwa utawi fardu iku muntarun kang kapeksa bihukum darurat kelawan hukum darurat berarti mesti ilal istimai mari kumpul utawa kerjasama. Alladzi yajlibu kang narik apa lali ila ummati mari ummati lali al khairu ing kebagusan wa yad'ulan nolak sapa lali ana saking umat asharu ing Allah wa dhairolan baroyo. Fal ittihad mongko utawi kebersamaan atau organisasi wartibatul qulub lan sambungi ati bibahya kelawan setengah qulub wa tadzufu lan tulung-tulungane qulub ala amrin ing atase perkara wahidin kang siji wa timau wa utawi kumpule qulub ala kalimat ing atase kalimat wahidin niki iku min ahammi asbabis sa'adah saking luwih penting-pentinge pira-pira sebabe kabegjan. Jadi keberhasilan ini apabila kita bersama-sama, apabila kita berorganisasi. Wa aqwa dawail mahabbah lan luwih kuat-kuate perkara kang narik rasa seneng wal mawaddah lan asia-asia. Wa kam lan pirang-pirang bihi kelawan ittihad umirat den rami'at fal bilad negara. Jadi dengan kebersamaan ini banyak desa yang akhirnya desa ini menjadi maju. Dengan kebersamaan dan organisasi ini banyak negara yang negara itu menjadi makmur.
Umirat itu menjadi makmur. Tur negara niki sugih kaya napa kapan perang saudara berantakan. Makanya kan persatuan, kebersamaan atau berorganisasi niki keniscayaan. Jadi dakwah kuatin ahli sunnah wal jamaah ini mesti harus ada kebersamaan di antara kekuatan-kekuatan dari ahli sunnah wal jamaah. Wasadat kan jadi pemimpin sopal ibadu piro-piro kawula. Banyak orang yang menjadi pemimpin karena ada kebersamaan. Ini umpama dadi sitok jadi main menang. Tapi main menang itu kan kalah. Karena apa ya? Karena kita kurang bersatu. Dan yang kok kurang bersatu krono sing dhewe disamber macan. Kita bangun rumah sakit ini kalau kita jadi sitok jadi enteng ya. Tapi kan durung iso ya. Wan tasarut lan gumelar opal umroh kemakmuran. Buat takut damat lan maju opal autonu piro-piro tanah air. Wa usisat lan den dasari den jekaki opal mamaliku piro-piro keraton. Wa suhilat lan den gampang opal masaliku piro-piro dalam ambaban. Wa kasuro lan ake opal tawasul hubungan ilang wairi dalika min mawaidil ittihad. Jadi bahasa ini menyeru ayu mawaid ini jadi sitok. Apalagi Indonesia pada waktu itu kan dikuasai oleh penjajah. Kalau kita bersatu insya Allah bisa merdeka. Kemudian pada saat itu ada ancaman ideologi Wahabi yang sudah masuk ke Indonesia. Sing gumbar-gumbur niki musyrik, niki kurafat, niki musyrik, niki kurafat. Niki nek awake dhewe mboten bersatu, Indonesia niki mboten iso merdeka dan ahli sunnah wal jamaah niki habis. Makanya terus dijak ngergekno jannya Nahdlatul Ulama. Min fawaidil ittihad alladhi wa aqdamul fadhili luwih agunge pira-pira kautaman wa amtanul asbabi lan luwih kukuhe pira-pira sebab wal wasaqili lan pira-pira lantaran. Wa qad akha Rasulullah saja pada waktu niki kuat karena Rasulullah niki mensaudarakan antara sahabat yang satu dengan sahabat yang lain. Jadi sahabat-sahabat Kanjeng Nabi ini dirukunno, dimuakoh. Waktu akhiran teman-teman dari akhir sedulur sapa Rasulullah SAW bayana ashabi dalam antara pira-pira sahabat Kanjeng Nabi radhiyallahu anhu. Katakan nahum zaidon koyo-koyo sedulur sahabat fi tawadimi dalam asia-siane ashab. Sampai sahabat Ansor ini nulungi dengan sahabat Muhajirin. Sing hijrah saka negara Mekah, sing rong duwe omah dikan nginep ngene daleme, sing dereng duwe pekerjaan diingoni kali sahabat-sahabat Ansor. Wa tarahumihim lan welas-welasane ashab, wa tawasulihim lan sambungane ashab iku jasatun kaya jasad wahidun kang siji. Jadi Rasulullah menang ini karena Rasulullah pada waktu itu ikatan persaudaraan piyah. Ila staka nalikane loro sapa udhun anggota siji min saking jasad tadana mongko tarik-tarikan lalu keduwene udhun apa saking jasad. Kalau sahabat Muhajirin ada yang rekoso, sahabat Ansor sing nulungi. Kalau ada sahabat lain sing keluwen, sahabat lain yang memberi makan. Pada kali sikil itu kesandung, astane sing ngelus-ngelus, lisane sing sambat-sambat, mripate sing grebes. Ilmu maklawan loro panas dua sehari lan melek bengi. Wa bidzalika mongko kelawan mengkono-mengkono hatta ka'annahum jasadun wahid kanat ono apa nusratum kemenangane para sahabat
ala aduwihim ing atase mungsuhe sahabat ma'akil lan adadihim sarta idi wilangane sahabat. Perang Badar niki sahabat namun 313, pasukan kafir 1000 lebih, tapi Rasulullah menang. Kenapa? Karena semua taat kepada Rasulullah, bersatu. Nek perang Uhud niki kalah. Karena apa? Karena tidak taat kepada Rasulullah. Enak sih gak manut, misalnya kalah, kata rola saya dulu. Jadi perangan ini perang Uhud kalah. Jadi pasukan sing di kon Joko panah dan kon golek Ronima. Kalah. Jadi kalau kita bersatu dan dakwah ahli sunnah wal jamaah ini tantangan ideologi transnasional kayak nopo, kalau kita bersatu insya Allah Nahdlatul Ulama ini tetap istiqomah kuat. Badawahu mongkon nunduake sapa asap al-mamalikan kira-kira keraton-keraton. Bahkan ketika sudah periode Bani Abbasiyah, Bani Nabonigos tunggal niku. Itu kan akhirnya bisa menaklukkan kita. Salahuddin Al-Ayyubi perang salib itu menang bisa menaklukkan raja-raja yang kafir-kafir. Wa tahatulan padha buka al-bilada ing kira-kira negara. Wa masarulan padha bangun al-amsor ing kira-kira kutha. Wa matulan padha ndawakake dilalan ukroni ing nawa niki au-aupe kemakmuran. Wa sayyatulan padha ngedekake al-mamalika ing kira-kira keraton. Jadi akhirnya dakwah ini sampai di kota negeri Cina, sampai pundi-pundi krono pada waktu itu umat Islam bersatu. Wasahulan gampangake sepasang al-masari kan pira-pira nggon hamba-hambane dakwah. Qala wa ataina min kulli syai'in sababa. Raja Dzulqarnain iki krono punya niat yang kuat, dan Raja Dzulqarnain sama pasukannya itu bersatu, akhirnya Raja Dzulqarnain bisa menaklukkan semua raja-raja di dunia. Raja yang pernah menguasai seluruh dunia itu kan telu. Nomor 1 Dzulqarnain, nomor kali Sulaiman, nomor 3 Bukhtunasor. Jadi wa antena lamparik ingsun ing Dzulqarnain min kulli syai'in saben-saben suci-suci sababan sebab. Walillahi mungkaibu keduene Allah. Duluman tawi tuane wong pola kang ucap sapa man. Wa asanalan bagusake sapa man fil maqal dalem dawuh. Kunu padha ana sira kabeh jami'an wong kang kumpul. Awake dhewe iki sing bersatu sing dadi siji. Ya gunaya di anak ingsun idza marona likane menani apa ataupun urusan kang angel. Ketika ada tantangan, ketika ada masalah, contoh mawon ketika pasukan niku penjajah datang lagi ke Indonesia, terus kiai-kiai ini bersatu sama arek-arek Surabaya di barisno terjadi perang 10 November kita menang. Ketika orang-orang komunis ingin mendirikan negara komunis di Indonesia, kemudian jenderal-jenderal diculik, kiai-kiai diculik, kemudian kita bersatu untuk melawan, kita juga menang. Wala tafarraqu lan aja pisah-pisah sira kabeh ahadan kali ijen-ijen. Tak banyak gang opal bidahu gelas kira-kira gelas botol itu nek dadi sitok pasek ngoten niki mboten enten sing pecah, tapi nek diwi ngoten pecah. Kita sama nalikane kumpul apa kita
takasuron ing pecah wa idza tarofna lan nalikane pisah-pisah apa kita takasarat apa pecah apa kita aplotan kali jen-jen. Wa qala lan ketika sapa aliyun sayyidina Ali karramallahu wajhah inna allaha satune Allah iku lam yukti ora paring sapa kahatane wong siji bil furqah lawan pisah-pisah. Gusti Allah taala niku ora bakal paring kebaikan ketika kita tidak berorganisasi dengan baik. Khairon itu bagusan. Laminal awalina mulai orang awal-awal dulu, mulai zaman Nabi Adam, wala minal akhirina lan ora saking pira-pira kang akhir-akhir kabeh. Li annal qauma karena sedune kaum iku idza tafarraqat nalikane pisah-pisah apa kulubum atine kaum wala ibat lan dolanan bihim kelawan kaum apa ahwa pira-pira kasengane kaum pala yaruna mengkora ningali sapa kaum lil manfaati maring kemanfaatan al-amati kang umum mahalan ing panggonan wala makoman lan ora kedudukan. Karena orang ini ketika bercerai-berai dan menurut nawaniku nafsune dhewe-dhewe kepentingane dhewe-dhewe wala ibad bihim ahwa'uhum. Jadi kepentingane dhewe-dhewe mboten kepentingan dakwah ahli sunnah wal jamaah, mereka tidak akan mendapatkan manfaat. Wala yakununa lan ora ana sapa kaum iku umatan umat mutahidatan kang bersatu bal ahadan balik ijen-ijen. Kon kaya Indonesia ngeten iki umpama boten enten jamiah Nahdlatul Ulama iki ahli sunnah wal jamaah sudah habis. Jumlah ahli sunnah wal jamaah negara Indonesia saja sudah habis. Kan bolak-balik yang memberi solusi ketika ada tantangan dari negara ini adalah jamiah Nahdlatul Ulama. Ketika baru merdeka, maka ada pemberontakan di ITI dari ekstrim kanan, ya, terus pemerintah itu bingung untuk melawan. Jamiah Nahdlatul Ulama musyawarah kumpul akhirnya berikan solusi dengan putusan Waliul Amri Ad-Daruri bis Syaukan. Di ITI ini adalah buat pemerintah yang harus dihabisi. Ketika baru merdeka, terus kemudian penjajah datang di Surabaya, di Jogja, di Semarang, di Bandung, datang lagi ke Indonesia. Yang memberi solusi juga Nahdlatul Ulama dengan resolusi jihad. Ketika komunis menguat dan ingin merobohkan NKRI dengan mendirikan negara komunis, yang turun juga Nahdlatul Ulama. Karena kita bersatu, kita punya kekuatan. Jadi ahli sunnah wal jamaah tetap kuat. Terus kemudian negara juga tetap kuat. Seringkali beberapa kali niki radikalis dan ekstrim kanan ini muncul, mereka dengan kekuatan kemarin 212 niku koyo-koyo sudah di atas angin gitu. Tapi Nahdlatul Ulama turun, akhirnya sekarang ekstrim kanan radikalis juga mengecil. Pak Prabowo yang baik ini, saya ini berani karena di belakang saya muslimat. Mustami'ina halikan kumpul apa dan mutafarikina kan pisah-pisah panik kuluban wa ahwaan. Jadi kalau kita bercerai-berai, kita cuma kumpul jasadnya saja, tapi kepentingannya tidak sama. Tak sabuhum nyono sira kabeh kaum jami'an kang kumpul tapi wa qulubuhum utawi atine kaum iku satta. Nek kapan pun bercerai-berai ngene iki wa syurulan dadi sapa kaum kama kaya perkara ilakan dinaturake. Gunaman iku pira-pira wedhus
mutabadidatan kang pisah-pisah bisa roh dalam ororo. Kalau ada kambing yang tidak bersatu, mungkin lapangan itu dewi-dewi kot ahatot kang teman-teman ngepung biha kelawan gona apaan wa musibah ikra-ikra macam ayawan gada, sementara macan-macan ini mengintai mau menerkam kambing-kambing ini. Lah kok kambing-kambing itu dieksis iki ono kalane memang macan-macan ini belum bergerak. Pabako wa mongko utawi tetepe wona mudatan ing dalem mangsa salimatan hari selamat imali anasiba ana kalane krana marai hayawan ganda iku lam yasid burung tumeka ilaha maring gona. Tapi mesti pada saatnya kalau tidak bersatu akan habis. Walau dalam mesti min ayasila sakien kau temengkopo sibah wilayah maribona yaumama mesti macan ini akan menerkam pada saatnya, karena macan-macan ini kan butuh mongso, sementara kambing-kambing tidak mau bersatu. Wa imali anasibah lakono kalane krono sepune hayawan galak iku adan nekani ing napa niku sibah opal muzah amat sekan ilang kita dimaring peperangan bainaha di dalam antarané wona kaya iku mongko ngalahake sapa paripun pariwan pantan kang meneh waya sirulan dadi sapa wali kang menang iku gosiban kang gosok wal maghrib pulang kang kalah usari kang nyolong kata moko tumibo kepala bona wedhus baina gosipin dalam antarané kang gosok wasari kang nyolong Fakafar ruku mongko utawi pisah-pisah iku sababut dubi dari sebabnya lemah wal kidlani lan ino. Kalau kita tidak bersatu, kalau kita tidak bersama-sama, tidak koheren, kita akan lemah dan kita akan kalah, kita akan hina. Wal faslulan lemah bijani zaman ing dalem sekabiane zaman. Bahwa balik utawi tafaruk iku menjadi babil fasadi perkara kang narik ing kerusakan. Jadi umpama handphone ini gawe pabrik rokok ya. Terus kabeh iki rokoke nuklir. Handphone gawe air minum nukles, semuanya warga NU ini pakai nukles. Jadi gini, berhasil kita kemandirian jamiah ini bisa dibiayai mandiri oleh kemandirian Nahdlatul Ulama. Terus awal ini umpama saat ini 100.000 warga NU ini bisa nganjuk ini. Kira-kira rumah sakit ini jadi apa tidak? Jadi. Tapi kapan ya wajib ini? Monggo ngeten iki dipun angen-angen ya. Wa matiyatul kasatilan nekake kemacetan, wa da'iyatul qarafilan narif kerusakan. Jadi fatafar mongko utawi pisah-pisah iku sababut dufi sebabnya apa sebab lan ino wal faslu lan lemah bijani zaman dalam sekabani zaman wal buah balik utawi tabaruk iku pun jadi batil fasadi perkara kang narik kerusakan wa matiyatul kasatilan kaki kemacetan wa da'iyatul qarafilan narik kerusakan wa dimarilan kehancuran wa da'iyatul arilan iba cacat wasatarilan telo pakam mongko pirang-pirang min aminatin saking pira-pira bilai kang temurun kabirotin kang gedhe kanak kang ono iku pira boten ing dalem kajembaran minal aisi saking panguripan pakam mongko pirang-pirang min aminatin saking pira-pira batin saking pira-pira keluarga
kabirotin kang gedhi kanat kang ana apa ahila iku pirawatin ing dalem kajebaran minal haji saking penguripan wa buyutin lan omah kasiratin kang akeh kanat kang ana iku ahilatan rami bi ahliya kelawan omah buyut. Jadi banyak keluarga besar yang dulu ekonominya kuat, ilmunya kuat, mereka punya rumah-rumah yang besar, tapi ketika tukaran hancur. Partai mamane gitu, partai besar, bahasa wis tukaran habis. Keluarga besar juga begitu, ada keluarga besar Bani Yasin mamane kita, keluarganya Pak Yasin yang baik, kuat ilmunya, kuat ekonominya, dia punya usaha besar, tapi ketika keluarga itu sudah cerai berai hancur. Kata ilat dapat saya kenalikan yang gremet bihim ing dalem akilah opo akori tanazuki koro jengkinge tukaran, koro jengkinge pertentangan, wasarolan berentek opo sumuha racune pertentangan pikulubi ing dalem atine akilah wa akwa dalam ngalap minhum saking akilah sopa syaitan setan mahwadau inggon pengalaman setan tafarroku mongko podo pisah sapa akhirat sadaro maring sekabehane penjuru madaro maring sekabehane penjuru kang akeh fahas bakat mongko dadi apa buyutu omahe akhirat iku kawiyatan subuh kaya biyen omahe wong sugih kae biyen keluarga besar kae biyen. Tapi saiki omahe niki sumbung terus ambruk. Karena apa? Antum waris niki tukaran. Akhirnya rakyat sing ngguni ya ta. Rakyat sing ngguni. Kawiyatan kang suwung ala urusia ing atase cagahe penduduk. Soalnya dulu ini orang biasa-biasa, tapi ada kebersamaan. Supaya di sekolah nih, supaya dididik, supaya di sekolah nih. Akhirnya keri-keri keluarga yang dulu keluarga lemah ini akhirnya menjadi keluarga yang kuat karena ada kebersamaan. Wakat maksokalan teman-teman fase sapa Aliun Sayyidina Ali karramallahu wajah. Innal haqqa satune perkara hak iku yatubu apes apa hak bil ihtilafi kelawan persulayan wal ibtiraqi lan perenco. Jadi ahli sunnah wal jamaah ini kebenaran, Nahdlatul Ulama ini kebenaran. Tapi kalau kita tidak bisa bersatu, tidak bersama-sama, kita akan kalah dengan perkara yang batil yang diurmanisir. Wa innal batila lan satene perkara batal iku qad yaqwa teman-teman kadang-kadang kuat bil ittihad kelawan bersatu wal ittifaqi lan sepakat. Wa bil jumlati lan kelawan kesimpulane gemblengane paman mongko utawi sampane iku nandoro ningali sapa man bibir ati tawareh ing dalem pojok pengilone tarikh orang. Kalau kita mau belajar pada sejarah watasopah kalang niti sapa man waira qalilin kaliyane perkara kang kidik min awal umam. Kalau kita mau belajar kepada sejarahnya umat-umat yang dahulu wataqalu batit luhuri lan mulang malih bangsa wa malan perkara asolan kang hasil laha kedene umam ila hadat dusuri maring napa ila hadat dusuri maring iki apa niki kina ila hadat dusuri roha anak izzah roha ningali sokongan. Kalau kita mau belajar kepada sejarah roha ningali sokongan anak izzah sebenarnya tadi wabah rohalan kebanggaan umat alali tanapatkan
nututi apa pakru wasihi ing sandangane lati wa majdalan keagungane lati ala takonakan nyandang bi lawan lati wa ta'alat lan berhias bisir bali kelawan jumpai nanti. Jadi keberhasilan kemuliaannya umat-umat yang dahulu semuanya ini karena mereka bersatu. Innama huwa an istilah utawi izah iku samrotu mabuai perkara ta'allaqat kang gumantung bi kelawan ma wa tamasakat lan bundelan bi adzali kelawan bundelan ma min annahum sang setulimah iku kon ittamadat teman-teman manunggal utawa bersatu opo ahwa umum piro-piro kekarepane umat. Contoh mawon ya toh napa niku pasukan yang dipimpin oleh Nabi Daud, pasukannya Raja Tolut ketika musuh Raja Jalut itu raja kafir menang karena pasukannya Nabi Tolut yang dipimpin oleh Daud niki niatnya benar dan bersatu. Nabi Sulaiman yang baik berhasil menundukkan raja-raja kafir, akhirnya menguasai dunia karena Nabi Sulaiman juga bersatu. Bahkan mengkono wastamaat lan dadi kumpul apa kalimatuhum pira-pira kalimah umat wa tafaqat lan dadi sepakat apa wijhatuhum arah tujuane umat wa tawaqqat lan cocok apa pemikiran umat fakana mengko ono apa hadza iki persatuan kali kebersamaan iku aku amilin luwih kuat-kuate perkara kang ndorong ping lahisat mati ing dalem ngluhurake kekuasaan umat wa akbaru nasirin lan luwih gedhe-gedhene perkara kang nulungi pinus roti ing dalem kemenangane umat wa isnan lan dadi benteng terkuat ini adalah persatuan dan kebersamaan. Wakis nalan benteng asilakan hukum wihib disaukatim dalam jogo kekuatan umat wasalamati madhabi lan selamati madhabi umat lantanan orang berkoleh sopo abda'uhum musuh-musuhnya tidak bisa mengalahkan minhum saking umat marotan inggon tujuan balukok timun abali berbanding tu ake sopo abda rusru usau ing sirai ing sirai abda lihai bati krono wibawani umat ikroman krono melihat krono bersatu waya belum nalang tumeko sang paling cita-cita hadiman kang agung tilkang tahu konon-konon umat-umat sing bodoh berhasil krono bersatu ibu umat lahunya bakang ora tau nyurupake sapa Allah samsat srengenge terus riguakan madani apa samesti umat wala bala orang kahake sapa Allah atuha ing mungsuhe umat anwaruha ing pira-pira nuri samsu waya ayuhal ulama dan isarwani bahasin monggo para kiai-kiai wonten zaman semanten monggo para kiai-kiai awake dhewe bersatu ngedekne organisasi dakwah namanya Nahdlatul Ulama. Dan Bahasim niki buat namung ide tok tapi Bahasim turun ke bawah. Ya panjenengan ningali sejarah Nahdlatul Ulama di Kabupaten Nganjuk sampai Bahasim niki sowan-sowan. Sowan tengene Mojosari, sowan tengene Mangunsari, terus pertemuan di Karesidinan Kediri, di Konatur sampai begitu-begitu. Nek kula niku nanti diceritani kali sederek saking Tanggulangin Mbah Yai Ahmad Marzuki pendiri Pondok Tanggulangin Al-Hidayah. Niki sing ngewangi Mbah Yai Romli Tamim ngedekno Pondok Rejoso. Jadi Mbah Hasim niku kan saking garwa sing siyen kan gadah putra pinten niku. Sedoso napa wolu. Terus Mbah Nyai sing diyen siyen kan kapundhut.
Terus Mbah Hasim kan garwa malih. Lah Mbah Hasim iki nalikane ngedekne Jamiah Nahdlatul Ulama, Mbah Hasim iki pun boten patok teng pondok. Piyambake kali Mbah Wahab iki kubah. Sowan ngene kiai mriko, sowan ngene kiai mriko, sowan ngene kiai mriko, akhire sing ngaos ngene pondok Kedhuwir itu bayi Romli Tamim. Dino sing ngaji niku bayi Romli. Lah krono nyaine niki enggal. Lha senes bayi Romli kan dipek mantu kali Mbah Hasim. Kirim ngaos untuk Kedhuwir, lah nyaine niku nyaine enggal. Akhirnya Mbahnya Romli ini nalikane dahar kerapat dupeni kali punya krono anak mbok dhisik. Lah Mbah Hasim iku wis gak patek teng pondok. Bahasan Mbahnya Romli ini dikuyo-kuyo kali nyai kali Mbahnya Ahmad Marzuki dijabut. Wis awan jenengan kundur ngene rejo mawon. Kedek di pondok dingin kula paham. Sampai ngedek ning musala iki sing golek danane niku Mbah Ahmad Marzuki. Krana Mbah Hasim iki kentun-kentun iki pun boten patek teng pondok tapi sowan-sowan dhateng kiai-kiai untuk diajak ngedek Jamiah Nahdlatul Ulama. Jadi Mbah Hasim karo Mbah Wahab iki muter ning Mbah Wahab kan sampai Kalimantan, sampai Sumatera. Sowan dan masai-masai untuk diajak bersama-sama ngedekno Nahdlatul Ulama. Waya ayyuhal ulama mongko iring-iring ulama wasadaran para pemimpin-pemimpin al-aqiyah min ahli sunnah wal jamaah ahli madzhabil a'immatil arba'ah antum utawi sira kabeh iku kot akhadtum teman-teman ngalap sira kabeh al-ulama ing ilmu mimman qablahum bi para kiai-kiai awake dhewe niku wong sing bener krana awake dhewe niku ilmune ana sanate. Nek awake dhewe sing bener niku lho gak gelem dakwah. Terus sing dakwah iki wong Wahabi sing piyambake iki gak duwe guru, ilmune gak enek sanate terus kaya apa niki. Wa man qablakum mimman qablahu bittisali sanad ilaikum. Para kiai-kiai, para ulama-ulama panjenengan iki wong sing bener. Panjenengan iki wong sing belajar ilmu saking gurune saking gurune sing awake dhewe niku ilmune ana sanate. Wa taqduruna aman taquduna dinakum. Awake dhewe niki nalikane golek ilmu, awake dhewe niki memandang gurune niki sapa. Kan penaturaken ad-dinu as-sanatu dinun. Sanat iki agama. Melok waktu aman taquduna dinakum. Awake dhewe iki nek belajar ilmu sawan sapa sing mulang awake dhewe golek guru-guru sing teman-teman faqih ikhlas. Wa antum khazanatu wa abwabuha. Panjenengan kiai-kiai pondok pesantren iki gedhone ilmu, lawangi ilmu. Wa la tuqul buyuta ila afilamin abwabiha. Panjenengan iki cara mlebu omah untuk saka lawangi. Awake dhewe niki nek golek ilmu kan bener awake dhewe niki. Sapa kiai sing kiai niki ngaji saka gurune niki ngaji saka gurune sing ana sanate. Padahal paman mata min wa hababiha, orang yang mengambil ilmu yang tidak bersanad niki padha kali wong sing nyolong. Mergone belajar ilmu cuma tuku kitab-kitab mawon. Cuma mengambil dari buku tanpa ajaran dari guru. Iki jenenge syareh. Tapi nek kiai-kiai ngeten iki kan cara mlebu omah iki kan mlebu lawangi. Wa inna qauman lan sedune ana kaum pada saat ini dawuh Hasim ada kelompok-kelompok penyebar fitnah. Jadi iki kelompok Wahabi. Wa inna qauman lan sedune ana kaum iku qalu teman-teman mancing gunung sapa kaum bimarul fitnah iki sebarane fitnah. Sing pun melebet tengene Indonesia. Wa aqadu lan padha ngalap sapa kaum bil bid'ah kelawan pira-pira bid'ah dunas sunah kudu sunah.
wa arizalan mengkeret sopal mukminuna pira-pira mukmin al begitu kakang bener aksaru keluar luwih rupane ning akeh mukminun wa tasod dan kolan malik omong sopal muktadi unawa kang bid'ah asali gunakan padha nyolong ilmu uluhum sakabehane muktadiun wa kala mengkon padha malik sapa bid'ah golongan Wahabi niki kan padha malik gunem ziarah kubur sing sunah diomongno bid'ah, tawasul sing sunah diomongno musyrik. Wa angkaru lan padha ingkar al makruh paling perkara bener, wa harrafu lan padha ngarani makruh al munkar perkara munkar, yakuna padha aja-aja ilah kitabillah mari kitab al-munine wong Wahabi kan mari kita kembali kepada Al-Qur'an. Walaisu minhu bisayin padahal wong Wahabi iki ra enek sing paham Al-Qur'an. Karena nek memahami Al-Qur'an melalui terjemah, bukan melalui hadis-hadis. Wa utawi kaum iku lam yakasir ora padha ngringkes sapa kaum ala dalika min atase kono wala ba'al haqaiq wal aminu balik padha gawe sapa kaum jamiatan jamiah iki nek Indonesia kan piyambake boten teknologi nek NU tahun 2026 nek Muhammadiyah tahun 2012 di sini apa 1926 nek berikut 1912 yang baik berkat tekno jamnya wal aminu jamnyatan alatil kamasalih fa'alimat mengku'akun bidhalika kelawan kono jamnya apa niku kuatan kelungkutane kuatan melawan condong ilai maring dalik sokoman bolabat kali syahwah tur niki sudah banyak peminatnya walam yasma'u lan ora padha krungu sapa kaum sing anyar teko sing padha mendakwakan fitnah niki qala Rasulillah ing dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh Kanjeng Nabi kan fangduru aman takuduna dinakum umat niki wis gak gelem ngrungokne dawuh Kanjeng Nabi nek tiyang belajar agama niki mestine kudu didelok-delok sapa gurune. Wong guru mongko ningalam sira kabeh aman saking sapa takuduna ngalam sira kabeh dinan ing agama sira kabeh. Inna baina yadayna sunniku sambil dina kiamat kadzabina ana pira-pira kang doro lantak padha nangis sira alam dini ing atase agama ilawani yaun alikane kuasa ing din sapa pandu alidin wa kulan nangis sira alam dini ing atase agama ilawani yaun ing atase nalikane kuasa ing din sapa boy ahli liyane alidin. Jadi bahasa itu prihatin dengan munculnya paham Wahabi sing jangan semanten pun semarak bahkan pun ngetekno organisasi Muhammadiyah. Walaupun sodakolah teman-teman sapa Umar bin Khattab hai sekolah yang dimulai al-Islam Islam sapa jidal munafik para madune wong munafik bil kitab kelawan kitab. Wa antum utawi sira kabeh kudu pira-pira ngandil kita iki lho para kiai-kiai para ulama ini orang yang bener alladzina rupane wong akeh yang ora akan padha ngilangake intihal muktirina kepalsuane ahli batal wa takwilan jahilina lan takwilane pira-pira kang bodho wa tahlifal walibina lan ngowahi pira-pira wong kang kebablasan bibut jati rabbil alamin alladzi ja'alaha ala lisani man sya'a min qalbihi wa antum utawi sira kabeh para kiai-kiai lan para ulama-ulama panjenengan sedaya niki adalah thaifah kelompok yang oleh Rasulullah dipersabdakan alati fi qouli dalam dawuh Kanjeng Nabi lantazalu orang binsir sapa thaifah panpan
min ummati saking umat ingsun iku alam haqqi ing atase perkara hak dohirinan alikang padha menang kabeh laya durukum ora bakal bahayani ing Thaifah sapa man wong nawahum kang mungsuhi sapa man ing Thaifah hatta yang biasa enggo tumeka apa amrullahi putusane Allah dina kiamat. Jadi awake dhewe niki lho kelompok yang oleh Rasulullah kula didhawuhno nek agama Islam itu tetep bakal ana kelompok sing urip agama Islam iki sampai dina kiamat. Wa halumu mongko mrene sira kabeh kullukum sakabeh sira kabeh wa matabiakum mulai ayu saniki padha bareng-bareng kelembu tenggene Jamiah Nahdlatul Ulama. Ajaran bahasa wa man tabi'an jami'an minal fuqara wal aghniyah wa du'afa wa aqwiyah ila hadhil jami'ah al-mubarakah al-mausumah bi jami'atin Nahdlatul Ulama wa qulu lan manjingo sira kabeh jami'ah bil mahabbati kelawan demen wal midati lan asia-asian wal ulfati lan kumpul wal ittihadi lan bersatu wal ittisal lan persambungan bi arwahin kelawan pira-pira roh wa ajsad lan jasad fa inna hakrono setulune jamiah Nahdlatul Ulama iku jamiah adlin wa amanin wa islamin wa ihsanin wa inna halan setulune iki jamiah Nahdlatul Ulama iku kulwatun perkara kang manis bi abwahil akhyari kelawan tutuke pira-pira kang dipilih gusotun kang nyereti ala bilasimil asrori ngatasi golongan pira-pira kang ala wa alaikum lan tepono sira kabeh bid'ah nasuki kelawan arep bagus bidalika ing dalem kono-kono jamiah wa husni ta'awuni lan usin kulub binulung alama ing atase perkara guna dikatakan dalam kono-kono jamiah bimau idatin kelawan pintutur safiatin kang narasake wa dakwatin lan ajamu alafiatin kang bagusake wa hujatin qadiyah wa sedang dimatuk maru lintang qomi al-bidah ahadil madar wal untuk melawan ahli bid'ah yakni ideologi di luar ahli sunnah wal jamaah utamanya ideologi wahabi. Kala ketika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nek fitnah niki pun merajalela bid'ah niki pun merajalela sahabat-sahabat sing sae dipisu-pisui niki nek wong alim gak gelem metu wong alim kok panggah ngalah ae awake dhewe habis tur awake dhewe bakal dilaknati dening Gusti Allah dilaknati malaikat dilaknati manusa akeh bila nek wis kaya ngeten iki wong bener gak oleh ngalah wong bener kudu medal terus kemudian nawanego dakwah dengan terang-terang. Idza zuhara nalikane wis pertelo wal fitnah pira-pira fitnah wal bidah ulan pira-pira bid'ah wa subbalan den pisui sapa sahabi pira-pira sahabat ingsun kan yudhir mongko becik ngakono sapa alim wong alim ilmu ing ilmune wong alim. Waman faman mongko utawi sampane wong iku lam yang hal ora gawe sapa mandzalika ing kono-kono dakwah ngaton pahala iki mongko ing atas laknatullah dene nopo ideologi sesat bid'ah pun ketok ya pun diurmanisir ketok tentang kaya ngeten iki kok kiai-kiai kali wong sing bener niki boten purun ngaton boten purun melawan akhirnya kita habis terus ahli sunnah niki habis kita akan dilaknat oleh Allah dilaknat oleh malaikat dan dilaknat oleh semua orang. Akhdal khatib al-badati fil jami' wa qala ketika sapa Allah wa ta'awanu 'alal birri wal taqwa wa qala ketika sapa sayyidina Ali karramallahu wajhahu walai sa'ahadun wa in istadda 'ala ridha suhu. Jadi menungso itu senajan piyambake ahli ibadah umpamane
wa ta'ala fil amat ijtihatuhu piyambake iki wis pokoke senengane iki pengibadah iku bibali hakikati Allah ahluhu minat ta'ah walakin min wajibi hukuki halal ibad nasihat bima belani judi tiang niki nek piyambake walaupun to piyambake niki seneng poso ngibadahi istiqomah dikire betah tapi nek mboten peduli datang kemaslahatan yang kata lan keselamatan wong akeh nek piyambake niki mboten peduli datang kemaslahatan yang akeh kali keselamatan yang akeh wong sing kaya ngeten iki durung diarani wong sing bener iku wong sing namung mikirne awake dhewe. Karena kan NU ngeten iki memikirkan kemaslahatan dan keselamatan orang banyak. Tiang itu nek namung mikir awake dhewe niku wong cilik. Orang besar adalah orang yang memikirkan orang lain. Dan memang kita ini punya kewajiban untuk keselamatan orang lain. Karena ini kan terkenal jadinya Nahdlatul. Walakin min wajibi hukukillah ala ibad an-nasihah bima belagati judihim wa ta'awun ala iqamatul haq bainahum fa walaysa imru'un wa ihmadumat bil haq manzilatuhu tiang niki senajan derajate niki dhuwur wa taqaddamat bid fadilatuhu senajan piyambake niki wong sing utama iku bifalki ayyun amina alaman fam alamin hati piyambake niki tetep boten iso ngumpuli orang-orang yang punya kepedulian kepada orang lain walam ruban wa isohoratun nufus wa tahamatul uyun bifalki ayyina ala dzalika au yu'an alaihi kata awun mongko utawi tulung tinulung dadi enpo ngeten iki jenenge tulung tinulung ta'awan ala birri wa taqwa mergo awake dhewe niku nek boten purun takwa kasihan wong kudu-kudu niku mungkin terus keliru kabeh amalia agama niki alladzi huwa alaihi madarul nizamul umam Itlau lahu krono lamun ora ana utawi ta'awun lan apa antar mengkaya lumpuh opal kajian pira-pira sejo wal imau pira-pira lan pira-pira cita-cita litikotin aji krono itikotin apes anutori datil awati saking nyingkare urusan kang abot waman ta'awanat fi dunyahu wa ukhrotahu faqad kamalat sa'adatuhu wa tobat hayatuhu wa haniat asyatu orang yang tolong menolong kepada orang lain di bidang dunia dan dunia gelasismu terus lembaga ekonomi kita terus tolong di dalam akhirat kita menyelamatkan akidah umat cara beribadah umat orang-orang yang punya kepedulian kepada orang lain yang seperti ini faqad kamulat sa'adatuhu wa tobat hayatuhu wa haniat asyatuhu wa dika sapa Said Ahmad bin Abdul As-Saqqaf inna satuni jami'ah iku arabita perkara kang nyambungake kok saat kang muncul apa basa ilwar nairobita wajtamat lan kumpul apa dawa ira ubun nairobita paena kemari menti tadakuna dalam sira kabeh ana saking robita ayuan riduna ngene kami kuno ana sira kabeh minas sabikina saking golongan pira-pira kang dingin ayo kita jangan biyen dan jangan berdirinya Nahdlatul Ulama ayo kita masuk ke jamiah Nahdlatul Ulama ini wis sampeyan aja ketinggalan sampeyan dadi wong sing dhisik lebih jamiah Nahdlatul Ulama wa iyyakum antaku minal khalifin kau jangan sampai menjadi orang yang terlambat untuk masuk di jamiah Nahdlatul Ulama wa yunatikum lisan tafah bi qawarina rodu bi ayyaku mahal qawalibi wa tubi ala kubri fauna yang bau para yang manuhamrullah ilal qaumul khosirun. Terus ditutup kali dungo
Di inti daripada pidato Mbah Hasyim Asy'ari ketika berdirinya Nahdlatul Ulama akhirnya dijadikan muqaddimah AD dan ART Nahdlatul Ulama yang pertama. Intinya adalah para ulama-ulama ini pewaris perjuangan para rasul. Terus di dalam berjuang para ulama ini harus bersatu membentuk organisasi. Karena dakwah berjamaah dengan sendiri-sendiri itu lebih berhasil ketika bersama-sama. Terus dipunaturaken malih dening Mbah Hasyim, tantangan pada saat itu adalah berdirinya ideologi Wahabi sing pada saat itu pun kuat. Nek awake dhewe gak ada bersatu mendirikan Jamiah Nahdlatul Ulama, kita akan habis. Karena NU ini adalah jamiah untuk eksistensi ahli sunnah wal jamaah. Dan untuk menopang kekuatan daripada Nahdlatul Ulama, akhirnya didirikan 19 lembaga 12 badan. Ini sedaya tentu tujuannya adalah penguatan dari dakwah ahli sunnah wal jamaah. Karena monggo kita menjadi paham bahwa landasan filosofi berdirinya Jamiah Nahdlatul Ulama. Dan di dalam berdakwah, marilah kita bersatu bersama-sama koheren. Jangan sampai 19 lembaga 12 badan ini terus dewi-dewi bersama. Dan makanya muqaddimah organisasi ini bisa disebarluaskan di MUID masing-masing dengan mengundang ranting-ranting panjenengan. Sing maosne nggih panjenengan kajenge paham bahwa ide-ide Mbah Hasyim atas berdirinya Jamiah Nahdlatul Ulama. Demikian tuntutan semoga ada dalam berkhidmat Al-Fatihah. Alhamdulillah. Ya Bismillahirrahmanirrahim. Amin ya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian tadi organisasi semoga kita mendapat manfaat dan barokah. Amin. Sebelum ditutup, kita akan kepada seluruh hadirin mohon untuk menunggu sebentar ada Sesuatu persiapan makanan yang sudah disiapkan. Jadi jangan sampai nanti
pulang dulu untuk menikmati makanan yang sudah disiapkan oleh panitia. Kami berdoa Allah bisa tutup sarungan nanti wawasan alhamdulillah. Saking Allah beliau kelihatan pun mungkin Allah matur untuk kabupaten Abdul Kalam Allah wafiq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nomor 3 itu yang di belakang itu dibuka berhenti.